Ono mugoroba nigo tugoyechaka kurwase bunge ya Bobasi ase omubunge we constituency eyo Innocent Obiri anyareko bagakwenanwa amatuko 18 linda nyareko bagakwiraneria maburia ninge kiagerira tana nyareko bagakorosyo boraro anene ubura sensemo ya nyamache ubu nyareko ba bogosareka sumwa koyo nyareko bogweta niho bayakwa nacinga kibaba wesoke nagokora ukurobekana bakora wanegati ya ba MCA gati abo MCA we ward ya Masige East Michael Mutumena bayigo MCA we ward ya Masige West Jacob Bagaka asebe murungane iri gotekirani wakwe gati ya magendro ase ensemeyo bakwana nigo bayigo abarayi abana ba MCA banyareko babakomochia abanyanyimbo abanyarako baguturubania okurobekana gukwarenge gokwenekirwa kumurembe gati abamenyi kurwase ensemo eyo buna gutomanya Omuriki wito Mildred Momanyi. Nebirero by'abamenyi kurwa asensemo ya Nyamache imeye bunge ya Bobasi county ya Kisii asebono abamenyi bagendetse kurerera okugwa gwe daraja eyabeire asigiga kyomakoyo mobono etali korosigwa asebono bamusabire omubunge bwensemeyo Innocent Obiri wesokya eriyo korosya edaraja yo yairire ebyasara koirana nse nabo igoti bali koikerana cyabisi cye serikali asensemeyo we unabana inchi tuarelire kerero giekene nga etarache yeiga tiga omugambi Obiri ayerosio nyokonyara kobono chinga kichonsi pirende chiripoti echingale chiaigeta asali inkibono chita etanya kobera abuno to ne taxi ndunkorusi gutole muna common mwananchi banta bataka bari kubeke emebere Nyamache ngaiba ko irebe emebere kera mbaro batari kwenyara abanyonge ni oto kusumbuwa akira tokochora abarayi baito batatageti gotokorera emirimo bono oburuto bwatemboriga omoishimi wa East National Bond yeito tobegete Nairobi etarachegesa yakagwete nare abantu barerire bono ngaito kochikobeke mechando yeto okorobekana kwa murembe nigo kwenekigwa asensemeyo ase abanainchi babwate oboro obonene igore ye daraja yo yagwete bakoragwa nomo MCA Masige East Michael Mutume bakobwata nomo MCA Masige West Jacob Bagaka ase bayigo bamugania omuskobiri gwesokya na koiraneria ekyo kiretere gotarosya edaraja yo goikera bonoiga omonto togotura n'omonto okorokuobiri tokumotebinge taracha ya Nyamache yabeire myaka tukampande abantu baite bagweta chipanya ruti ebyasara kire bya Nyamache mungwali emojeri ya kulu abantu bale koni kisanduki nchiyo ki petrol station kialengo kiasikiru ona basikali abatete kutumunyoki no bagweta bakole patrol nale bagweta rosana etokubarwanirira onyore taracha no eitaliye gendo togo saba togo tuka mainse etogo demand serikali nando muntu tumete ko chikera kura kena ebintu ebiko kwanu na ebiko roskipara tali maiko motomete no mojumbe motomete agende national government we require him to appear there in person agara rese tibaka dia mangajete atako roskipara tari ko nyara ko nganya magendre chiwor jos nane atei mojumbe ara kuchika 200 million chibesa 200 million trara enta koleire nonye tata ite kokora kiende nta ko jalo sidaraja yoka na echaga iga batebia inue mwachoro mheshimiwa for equal representation nchege ndonda gete no kumwaka ngora iga motere kyo mwaka boka aba MCA abo bara abanainchi gochase cyabisi cha CDF asensemeyo nigo yaba okungusana na egati yabo n'abanyanyimbo ase bono basyekerwa gotaswa abisyecho ase nonya nabo aba MCA abo barwa ugochika gochase omubunge kwiraneria amaboli anene yobwagachi bwedaraja ase bamwa amatuko 18 oka arebosyo eliyo kwegerera gosekorwa lichibuli nganeyo goseba morusye abisi. We have a petition here and we are presenting the petition to the CDF office and the office of the MP for Bobasi that within 14 days, if he does not respond, we remove him from office. Failure to do so, again we will be on the streets. Protesting and picketing is our constitutional right. We are doing it by our right. It's a right that we have to protest. Nkuripota lia Egeta Seni Kiandizi TV, Eletariane Mildred Momanyi.